Ngajegang seni lan budaya ané ada di Bali. Ini dari anu, dari desanya. Iya. Kenapa nggak kemarin? Soalnya udah gini. Luas kan? Namanya Ayu. Satu. masih perjalanan, Beli. Yéh, yén sing kéné idang beli, sinah suba beli besar. Anak bini 15 lebak uling jani, lakar ngaturang jati jati. Mangko krana di pasi. Angkat suara méméné, sing sah beli jati. Kéné suba beli, merta dogén nagih tunas. Kénkén mémé jalan ngelah raga madagang. Nah, lamun suba kéto, né pesenan liu besar méméné. Pang sing gedé ngenjang ragané. Nah, suba berangkatan yang jalan masih. Jalan suba jani, Beli. Jalan. Céh, ini ganti sih ikut. Bilang waé ngalih bis jani, Cak. Ini jani jeg angin paret. Mungkin dua jeg, mungkin cara jeg ngelinget si perau Cak. Bingung sih, Cak. Terus, jalan-jalan si Cak dari pasir dulu. Jere. Tinggal kaki si Icang berpikir, yo. Mesti sama Icang asalnya. Apa kedadap nih, yo? Céh, ada kang uyah ke Subodra, yo. Kang goa kang medahar gicang jak kumbang-kumbang. Nak diku sampus orang tukang kayak uyah bagus, nak tembus icang di jalan. Ih, bener, ini jam itu sambul. Kena si tukang kayu ya. Jadi metakon, si jam takon, si lemu si yang kesian ya. Rencana sih yo. Céh, rencana sih saat ini aku lemu si metakon ikan. Eh, bodoh. Ih, ada potongan loh. Ngawak dadi, ikan soal pocong. Iban nak coba ulah, yo. Badeng soal wali ban. Masih saya nggak ulah di pasir. Ngawak dadi. Ini gini, Bang, baik. Itu kali uyah, sih. Kali uyah, Bang? Oh, aduh, berarti Jawa. Kali uyah, sih. Oh, anak kali uyah masih. Aduh, sing nawang, Bapak. Waduh, kita sing nawang. Waduh. Udah gede baru, no. Sing nawang, Bapak. Aduh, kalau nawang, kok ini deh. Ini di, Pak. Dadi, dadi. Nih. Apa laku cang dén? Awi, awak sing nawang. Sampai rano. Ini rano, Pak. Oh, cang. Rano ini jana. Air kuning. Betul aja. Pasti di jam rano, Pak. Awak nak saya aja nih ngamu, Pak. Adi mana, Mak? Awak nak di Jembrana masih. Cuk, Jembrana. Oh, tu menangin pekan Jembrana mah awak. Di Jus ya? Dangin pekan Jembrana. Dangin pekan Jamberano. Oh, biasa ni nama kuning nak mendagang be biasa. Oh, désa né nembak tu. Nembak apa ada? Apa dana? Apa ada? Oh, Madinah. Dong yo lah. Eh, ini ni kan dagang ya. Ketahuan sih kéné. Iban ini ngomong di kota, awak di pesisir. Angin barat di tanah dagang bé beda. Oh, pantesan. Ini murah iban dagang ya ini. Pak Tambuh cang ora. Harus ngomong iban dagang itu. Oh, tapi udah dia Jawa. Paling-paling. Iban ini murah masih. Langsur. Langsur. Ada lengar tu. Oh, ada lengar tu, Bang. Cih, udah icang lah tu, anu timpal tu. Biji, eh. Ini dunia ngomongnya. Awak sing nawang ada di bar. Ini tenang lah sudah. Jangan malah. Damai. Damai, damai, damai. Kéné. Mais ya? Mais. Apa? Kenalan. Oh, kenalan. Kenalan. Ini ada di bar. Maman Said. Ini cek, dulu sih kedek malu. Maman Said. Lekad amar kasih kulantir. Demen ngintil. Lalu sepi. Iji, eh. Patut jalan sambat. Jok ngawagit ini, wo. Ada yang sengit, jalan yang sengit. Mak aja. Di mana tu? Oh, ada awal. Oh, baca ni. Ni. Ni baca. Ketut Karat. TJT butuh. I Ketut Karata. Do jangan A. Ada semua lu. Ini TJT saya tulis satu. Wah, tukang ayam dong nih. Ini baru pernah saya nih Karat. Saja, ayo. Mbah gati sih nggak ada, kena besi sekarang ada, jelemu Karata sih. Ini, ini. Ibu anak sengit masih ada. Cih, warisan nenek moyang saya ada cangku. Waktu ngajak awak. Awak uli cenik aja banat ada nih. Cih, kerja nih banat. Emang uyut kéné. Nawang iban kau aja sih, aja. Awak ini nawang uli cenik pada dia ngalihin. Ini apa nih, Bang? Jajak dua kali, dah. Jah, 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 jah. Op, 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 op. Jangan malu. Kamu tuh batis. Kamu tuh pakai batis. Jangan malu. Cih. Batis sakit lengan kecil. Ini batis tuh. Apa, Wak? Kita batis aja dulu. Bagus itu nyawa jalan. Jalan di bangga ibu sambut. Ini jarang ya. Percuma aja lah, Wak, kalau kita mau. Percuma. Gunung mau di jalan. Tidak pasar. Dijo jalan di bangga. Oh, pedang ya, Wak. Dijo. Itu udah pulang ke Kediri, patung-patung. Tuh. Wah, di patung nasional berlaku jalan, Pak. Sini patung, nah. Di sini. Itu lah ngomong nih, Pak. Mau di patung mana gula? Kira jalan gula. Bisa jalan. Udah. Kita tadi si jangan itu jalan. Jalan. Gimana aku mau main? Bau sih, Cak. Aku mau pakai. Ini becak sih, Cak. Becak. Nah, iya, ini becak sih, bubur. Wah, wah, pusing. Laki lah, wah. Laki, laki lah. Bukan aku laki lah. Wah, pusing. Udah ya, bareng. Udah, harus bukan. Seduh, seduh lah. Itu dia paling darah. Apa iban darah, Mas? Kalau orang mau buang, dia memang nyampe. Apa tuh? Kerupukang sih, gua sih ngalus sih, yo. Namanya kerupuk apa? Kerupuk apa, Bu? Kerupuk semprot. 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 Tumben icang ya semprot. Ibu apa nama sih? Eh, dan ganti satu icang. Apa? Pendek. Wih. Pantesan pendek, Mas. Iya, iya. Ngomong gitu, gitu. Pendek orang masih ini. Eh, nak jangga, yuk pendek, sama bawah. Betul, kok bagus. Cuk, mai sih coba yang tegak, mai, enggak, mai. Mai, mai. Mai sih. Oi, oh, pendek. Wih, padahal. Ini kok. Ini balik. Balik. Baru. Jauh lagi. Oh. Oh, awak jalan dulu nih. Ini, Pak. Yang kenyuk. Nah, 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 nah. Halo. Masih ikan kita, awak simru. Sudah ada semua itu. Eh, ini pun sudah kamu ya? Tahu ni sih. Apa sudah kamu ya? Ya, terus. Ada tiang olahraga mulia. Anak tiang main lakar kali udah masih jero. Kalau belum apa? Mang jero tuh main tepuk, kalau main itu jero nih. Mang nyen ada yang jero. Icang cuman sapi, ring Jamberano. Biasa aja, beli kejar aja lu main. Mana tujuan ini main ada apa? Apa tadi? Ane pakar tuh? Iya. Aduh, ya. Kalau udah, oh, udah. Mas, udah main nih. Paling icang. Paling paling apa? Ini jadi tiang lakar sama kalau udah. Biasa aja. Masih nyentuh aku sampai ini dia. Ya, ada zaman saya. Boleh kebutuhan mesti aku beli. Ini Satyo. Eh, di studio ada nama. Wah, eh, yo di studio yo beli ke bengkel kok nih. Iya, Pak. Ini saya bongol. Udah siang lagi dia. Mana aku ada anak. Ini Satyo, udah keluar bengkel. Itu. Apa salahnya nomor lagi? Ini sudah mau lagi ngomong. Kenapa lah kamu ya? Awang, nanti yang sebelah kanan. Ini gitu, gitu. Eh, ayo. Uyah bapa. Bapa. Cih, aduh, pesu sia. Saya kira kalau itu. Oh, oh, layo. Ya. Kan tidak balik. Oh, swastiastu, swastiastu. Swastiastu. Lanjut. Lanjut. Cang, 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 cang. Bang, ini, Bang. Kok kaki saya cicing? Cek. Ini kali sih kali. Nah, saya sih bukan kali. Bukan yang Cek saja, yuk. Kok kaki sih, buah-buah ini, yuk. Oke, oke. Ini si Buya Icang punya apa? Nyoman, suba-suba kéto, Man. Nah, sih, keluar sih, suba. Bawa beli. Nah, tuh, kan dia sih suba itu. Nah, dia tak ngomong. Dia tak ngomong bener, tambah kurang berapa pas aku. Eh, maksud beli. Cukup. Jut. Eh, kan mesti ngomong nanti. Ngomong baku nanti kebayang gitu. Bercanda kok. Bener-bener. Bangunan baku nanti bayang. Eh, kalau mana aku nih? Tadi jawab. Jawab aja dia ngomong. Iya, tapi mana sih nagih bayar? Oh, tuh, beli. Aneh, masa bakul di bedak. Anu, bro, bro, gimana? Iya, kan, bro, bro, gimana? Beli, beli, beli. Di mana katanya? Suruh masuk. Tunggu di gedung yang tinggi, yang Mapan déwék tambah sesikep, ditu di Puri Gianyar, ngitungang indik yadnya-yadnya ané ada ditu. Kéto nyen geginané déwék ané ditu. Nah, paling melah, ngorahang malu duké ni bapa, pang sing pedih nyanan ni bapa kapining tiang. Bapa. Saya kan. Tanya, jalannya. ditu di Pura Gianyar, ngitungang indik yadnya-yadnya ané ada ditu di Pura Gianyar. Yén dadi idih tiang, apang prasida ja bapa ngemaang tiang ngaturang ayah ditu di Pura Gianyar, bapa. Kéwala kanggoang tiang ngelah bapa kula, bapa né masih keliwat. Dua-dua anaké bapa. Tuara bapa. Kehilangan ayahnya sebenarnya. Yén wayah lakar ngayah, dadi sesikap. Bapa tuah bisa nih. Apang sida slamet nih, Maya. Nah, sekedar jalan. Ada nyén pesen, Pak. Mangkin. Agak gemukan kamunya dapat, Pak. Udah, Pak, udah, Pak. Ayo, malu ya. Udah gemukan juga. Sedeng batas wayanaken dulu. Kekakang besar, ngagemin swadarman seni, dadi sesikep ditu di pura. Ingetang yang rikaya para sunani. Anggén darsana cening ayah. Gumanti prasida paripurna ayah-ayah ditu. Bapa, menapa artin trikaya parisuda té, Bapa? Nah, tegarang Bapa manutur titiang, apang tiang nawang maksudnya, Bapa. Kéné artiné, trikaya parisuda. Tri ngaran tri. Kaya ngaranin parisolah. Parisuda ngaranin panyukses. Trikaya parisuda, Pak. Tetelu parisolah, Pak. Men, apa yang ke Bapa? Isin trikaya parisuda kebenaran sing ada lé. Ané kapertama, manacika tau. Genah wayan akan rahayu. Sing dadi wayan laksanan kudang-kudang ya. Ané kaping, wacika tau baos. Ngraos wayan akan gelah. Sing dadi wayan ngraos ané kasar-kasar. Aku buin ngraos ané kudang-kudang. Ané kaping, kayika tau laksana. Masolah wayan akan lanut. Tuan yang patut wayan bersedekah. Tur laksana. Apa sing yang kena wayan kami? Wayan laksana wayan tau. Pocong dan Nah, Bapa. Tiang lakar sepang di tutur Bapa. Duh suba Bapa sumanang saya saking pamarintah Bapa. Ya, lu suba jalan. Apa sing yang ngaran kasep? Inggih, Bapa. Tiang jagi pamit. Dumugi tiang rahayu nipun, Bapa. Ya, nanging yatna-yatna ning wayang di jalan. Apa sing bukan sengkala ning ya? Inggih, Bapa. Tiang jagi pamit. Ya. Bagusan lah anakku. Ya, nutur. Bagus pesan saja panak déwék. Nak cari déwék. Petang ané nyanan lakar ngayah ramane ini di Ditu, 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 ya. Paling melah né jani, alih ya I Wayan dan aku subuh pengarah perjalanan. Ada apa nih, Bu? Ada jakengan gak? Dia beli ngalih-ngalih kematian. Ya. Ini lakar ngalih wayang. Ngalih kuman. Nah, iya. Ada yang tiang pelih. Nah, orang dia, orang dia. Menéngkén, apa suba ya Pan Wayan apa ngarah ke penjuru nih? Lakar ngayah, ditu di kuburan. Bli, kadén tiang apa? Kéné, bangsa nyén Bli Tandung, buat mapangarah tiang suba, para juru suba tiang ngarah. Para krama suba masih tiang ngarah. Ini jani, tiang dot tujuh ke balé kumpul jani Bli, pang jalan, Bli. Adat istiadat iraga, awé-awé kehidupan bakal pang jalan. Biasa di iraga suba. Mapangarah sih gitu. Patut iraga nempak kumpul, nempak kumpul sak maka tanda ke Bli. Saja yang. Nah, kan gitu. Jalan ini sudah pada kumpul. Oh, Bli Wayan bareng nih. Nah, jalan suba Bli. Ini, Wayan. Né jani iraga suba ada di balé kulkul sih. Né jani tiang né nempak kulkul. Bli, Bli, Bli ada nempak kulkul, jani baru tiang ingat. Bener nih, ya, jadi Bli ini apa nempak kulkul? Ayo, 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 Bli. Ini ya. Saja bisa Bli nempak kulkul. Nah, ada atin tuh, Bli. Pan Wayan, dia yang anak saya, bukan Bli. Bli pidan juara satu lomba nempak kulkul di TP. Juara satu lomba nempak kulkul, betul. Nanti ya. Dong nyén nak ngaé lomba anu kéto-kéto. Dan gas ini. Pak itu gas ini. Mat, yén ada cara kaya jani ini, ada payah-ayahan gitu, apa, apa, kuda nempak kulkul tuh. Yo, itu ya. Nah, suba yang suba bisa saja Bli. Nah, sekarang balikin, Bli ada nempak. Nah, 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 balikin. Apa, Bli? Terkejut Bli ya. Adi bisa terkejut gitu, apa, Bli? Mesti cecek kulkulnya. Cecek? Bli, bodi kéto cara maboho kéto, nu masuk tak cara jajak, cak. Wayan sih nawang. Bli lemah jantung. Lemah jantung? Au. Sing cocok ati Bli. Men kénkén Bli payu nempak kulkul apa sing? Nah, payu, Bu, ya. Payu, koné sing tadi ngajak cecek men kénkén. Nah, bani-bani ya ini. Nah, suba kéto. Nah, tang suba Bli. Lam-lahangnya ben ada suké nyananya polé nyana. Itu saja. Kénkén Bli, sing ada tuké. Suba magedi. Nah, suba. Nah, jadi kéné Bli. Mapangarah suba, nempak kulkul suba sing kéto. Iraga dini anggon panua di padukuhan Bekel, patut iraga malunan itu di Puri Gianyar Bli. Yén kéto jalan suba lautang Bli. Jalan ya. Nah, yén kéto main Bli.